Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun asali hadza faslun. Hadza utawi iki iku faslun fasal. Wa syaraitu sholati utawi pira-pira syarate salat qabla dukhuli ing dalem sadurunge mlebu fiha ing dalem salat iku khamsatu asya'a lima pira-pira perkara wasyurutu tawi lafal asyurut iku jam'u syartin jama'i lafal syartin wa huwa utawi syartin syarat lughatan ing dalem lughate iku al alamatu tetenger wa syar'an lan ing dalem syarae iku ma barang tatawaqqafu kang kandhek iku butuh tatawaqqafu kang butuh apa sihatus sholati sae salat alaihi ing atase ma walaisa lan ora ana apa ma iku juz'an bagian minha saking salat wa kharaja lan kejaba bihadzal qayyidi kelawan ikilah pelanggaran batasan apa ar-ruknu rukun fa'ile kharaja fa innahu maka sak temene rukun iku juz'un bagian minas sholati saking sholat wasyartu tawi syarat al awalu kang
awal iku taharatul a'dha'i sucine pira-pira gauta minal hadasi saking hadas al asghari kang cilik wal akbari lan gedhe indal kudrati ing dalem nalikane mampu melaksanakan amma faqidut tahuraini anapun utawi wong kang kesepen barang kang nyucikaken loro air ndak ada mau wudu mau tayamum debunya ndak ada fasolatuhu iku tawi salate faqid iku sahihatun sah ma'a wujubil i'adati sertane wajibe baleni alaihi ing atase faqid. Pasal ini menerangkan syaratnya sholat, syarat sahnya sholat. Beda ya. Kalau kemarin syarat wajibnya sholat, kudu Islam, kudu balik, akali normal, itu syarat wajibnya, wajibnya sholat. Ini bukan syarat wajibnya, ya syarat, tapi syarat sahnya sholat. Syarat sahnya sholat itu di sini diterangkan ada 5. Sebelum saya terangkan, tolong dibedakan antara syarat dengan rukun. Ini beda. Rukun atau fardu sama. Rukune sholat, fardune sholat sama. Piro rukune wudu, piro fardune wudu sama. Tapi kalau syarat beda. Apa bedanya? Gini loh. Lek syarat di sholat itu harus diselesaikan, dikerjakan sebelumnya. Makanya syaratnya sholat itu bukan bagiannya sholat, di luar sholat. Kalau rukunnya sholat atau fardunya sholat harus dikerjakan di dalam sholat. Makanya bagian dari sholat. Paham? Ngerti? Durung sholat syaratnya dipenuhi dulu sebelum sholat. Lek wis sholat Allahu Akbar, rukune fardune dipenuhi. Itu bedanya. Jadi kalau syarat sebelumnya harus dipenuhi, kalau rukun atau fardu di dalamnya harus dipenuhi. Paham? Paham? Contoh, apa fardune sholat atau rukune sholat? Contoh, membaca Fatihah. Nah,
Membaca Fatihah itu harus di dalam sholat, tidak boleh sebelumnya. Ono wong durung sembayang maca Fatihah, lho kok maca Fatihah kon? Kan engko arek waya sembayang dik jero sembayang maca Fatihah, kan rukun niku, fardu iku. Ndak tak waca dhisik wae aku. Enak engko ndak usah maca Fatihah dik jero salat. Ya ndak boleh. Karena rukun atau fardu itu harus dikerjakan di dalamnya. Paham? Paham? Lah kalau syarat sebaliknya harus di luarnya, ndak boleh di dalamnya. Contoh nanti apa syaratnya sholat? Contoh menutup aurat. Nah sebelum takbir Allahu Akbar aurat harus tertutup. Nutup aurat di jurune sholat nggak boleh, harus sebelumnya karena itu syarat bukan rukun gitu loh. Ana wong durung sarungan sik udo takbir Allahu Akbar. Maca Fatihah karo gawe sarung. Ya ndak sah karena gawe sarung itu nutup aurat harus sebelum sholat. Nah, itu bedanya. Ono syarat sholat, syarat sahnya sholat, ono rukune atau fardune sholat. Lek syarat sahnya sholat harus dikerjakan sebelumnya, di luarnya sebelum sholat. Lek fardu rukun harus di dalamnya. Syarat harus dikerjakan sebelumnya, tidak boleh di dalam. Sebaliknya rukun harus di dalam, tidak boleh di luar sebelumnya. Paham nggih? Pun. Syarat sah sholat ini ada 5. Berarti 5 ini harus dikerjakan sebelum sholat. Yang pertama dari 5 itu, syarat sahnya sholat yang pertama yaitu badan kita suci dari hadas kecil dan hadas besar. Hadas kecil itu mari nguyu, mari ngising, nyekel sing wedok, ngentut. Wong lek mari ngentut berarti dia hadas kecil. Lek mari nguyu ngising berarti dia punya hadas kecil. Lek mari nyekel sing wedok dia punya hadas kecil. Makanya sebelum sholat harus wudu dulu supaya suci dari hadas kecil. Dan hadas besar, hadas besar iku mari ngetokno mani, mari ngumpuli turu sing wedok bersetubuh, utawa lek wong wedok mari khet, itu kan hadas besar. Nah, harus suci dari hadas besar, artinya sebelum sholat harus mandi junub dulu, mandi dulu. Karena harus suci dari hadas besar. Wong wedok mari khet, dia kan hadas besar. Ndak usah adus, moro wudhu sembahyang, ndak sah karena dia masih punya hadas besar. Mandi dulu. Setelah mandi berarti dia nggak punya hadas besar, baru wudhu. Setelah wudhu dia nggak punya hadas kecil. Setelah tidak punya hadas kecil, tidak punya hadas besar, baru melaksanakan sholat. Paham? Paham? Satu. Yang kedua, termasuk satu sih Andi, hitungan satu. Wa toharatun najisi lan suci saking najis. Alladzi la yufa kang ora den sepura
apa anhu saking najis fi saubin ing dalem pakaian wa badanin lan awak tubuh kita wa makanin lan panggonan wa sayadhkuru lan bakal nutur nerangno sapa al musannifu kiai musannif hadzal akhira ing iki lakang akhir qoriban hale parek. Ini termasuk syarat sing pertama. Selain suci dari hadas kecil dan hadas besar, juga harus suci dari najis. Iki sih nomor siji sih anjong, durung nomor loro. Saya ulangi, rungokno kawan. Syarat sahnya sholat itu ada 5. Yang nomor 1 harus suci dari hadas kecil dan hadas besar tadi itu, dan suci dari najis. Ini masih nomor 1. Apanya yang harus suci dari najis? 1, pakaiannya. Lek wong lanang mulai kupluke, klambine, sarunge, kaosi, lek gawe arlojine, paham? Semua itu harus suci dari najis. Lek wong wedok kudunge, rukune, kutange, semuanya harus suci dari najis. Paham? Apalagi yang harus suci dari najis? Badannya, kelambine suci, kupluke suci, sarunge suci, pipine ana najise. Tangane ana najise, sikile ana najise, ya ndak sah. Harus suci badannya. Dan harus suci tempatnya. Kayak sholat no keramik, ya keramik kudu suci. Lek sholat no sajadah, ya sajadahe kudu suci. Lek sholat no tikar, kloso, ya klosoe kudu suci. Yang menyentuh badan kita, sing kaidah sikil kudu suci. Keramike najis tapi dikai sajadah nukure, sajadah suci. Najisnya kan tidak menyentuh awak nih soal sajadah, ya tidak apa-apa. Paham? Ngerti? Ono keramik, ono najise. Lek kon sembayang di keramik sing ono najise, ya gak sah sembayang. Tapi lek keramik ono najise, ditumpangi saja ada ndukure, sembayang ndak ndur saja ada, ndak apa-apa. Wis paham? Paham? Jadi syaratnya sholat yang pertama, saya ulangi, kan 5. Syarat sahnya sholat 5. Yang pertama harus suci dari hadas kecil dan hadas besar, dan juga harus suci dari najis, baik pakaiannya, badannya, tempatnya. Termasuk pakaian rek, ini sing diarani pakaian. Rungono. Barang yang mengikuti badan kita itu pakaian.
Kon lek melaku mari ngene melaku, sarunge melok melaku, klambine makan ikut kita, itu namanya pakaian. Lek tempat kan boten. Kon sembayang no sajadah, mari sembayang tangi nyingkri, mosok sajadahe melok kan boten, itu namanya tempat. Nah, termasuk pakaian umpama pucuke sarunge ditaleni bola. Ya. Dawa bolae. Pucuke bola dipeceren ngene uyun. Ado pecereni. Sembayange nang kene masjid. Tapi sarunge ditaleni bola. Umpama mlaku kon bolae katut nang dindi, itu termasuk pakaian. Masih pecereni ado, uyuhe ado, tapi sambung mek bolae opo ditalekno yang sarunge, tetep ndak sah salatnya. Iku umpama krana bola sing ceket yang sarung iku talen yang sarung itu namanya apa? Pakaian. Umpama. Jadi harus suci dari najis. Pakaiannya, badannya dan tempatnya. Pun nggih. Yang kedua, syarat sahnya sholat kita baca besok. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.